Gospel Light for Indonesia, sada lembaga interdenominasi namasihol jalamartahi laho manodangi bangsa Indonesia, dohot barita nauli nasian Yesus Kristus. Gospel Light for Indonesia, radido laho makobasi huriani tuhatta, marhiti ulaun pakobasyon na maragam, laho patubuhon partodiota mangihuton Yesus Kristus. Songon piga-piga ulaun pakobasyon na pinatupan ni Gospel Light for Indonesia, share time, pararaton hata ni Tuhani marhata batak, opung online, dohot ladies online. Pakobasyon tidak dana krapon Go Kids Asia, jala dohot pakobasyon marhite radio bunga bakul. Adong podcast 20 persiajaran na arga, na pinaradi ni amang pandita Dr. Paul Chu si Hobbing. Pakobasyon marhite jum ganuk bulan, songon malam evangelisasi, gaul ministry, bangso na pinilit, dohot women's ministry. Pakobasyon di hari Minggu botari, Global Assembly English Service, na dipatupa ganu pari Minggu pukul 4 botari. Magudang di Partondion, doh di Parbinotoan, marhata Inggris. Boy duluan muna hami, marhite media sosial, manang marhite ling na adong bison. Tabe sian hami, tim Gospel Light for Indonesia, Padita Doktorandus Thomas Siswadi Sihombing MA, uluan jala penanggung jawab di Gospel Light for Indonesia. Mauliate mari parjumpanapta borina. Horas. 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 Horas jalam maulia tema di haroromu akadongan samudar Batak. Di ulaun partondion bangso na pinilit pa 10 toluhon. Tubuh sian gijang asa bongot tu surgo. Horas madihita mangihuton jala tarpasu-pasu. Pinaradeni Gospel Light for Indonesia, manodangi Indonesia marhite sondang barita nauli nasian Kristus. Horas madihamu amanami dohot inanami, horas madihita saluhutna naung marpungu di bagasan Bornginon, sian desa Nawalu, sian maragam luat, jala songon di piga-piga ulaun nasalpu, adong do na bergabung sian Australia, jala sian negara na asing, akka halak Batak na ditano parserahani. Salinay, tarok matutu mauliate tuamata de bata nang mangalehot tiki di hita, suang songoni tunaposona amang padita pulo aruan MTH di kesibukan di nasida, di lehon nasida do tiki nasida, lau pararaton, lau pasahaton, hata ni debata di tonga-tongata di apala Bornginon. Suang songoni diaka naposo ni tuhatta, sian berbagai denominasi gereja, manang pelayanan, naung marpungu di apala Bornginon, lau mendukung acaron. Horas malihita salutna. Tapuk kama carata manginang jumolo mahita maredde sada edde sian buku edde nomor 752
Ima pasu-pasu kami, oh Tuhan. Tapuk kamacarata marhite tangyang pamuhay na niuluhon ni Amata padita hatigoran manalu emin MTH pinasaha matikyamang. Martangyang mahita di bagasan ni ama anak doto di Borbadia. Amen. Puji-pujian hasangapon hamuliaw di pasahat rohanami to ali Tuhan di bagasan Bornginon ala asidot holong di roham boy hami mersaur di bagasan las ni roha di bagasan hahipason ala nito di Borbadiai ala dia li Tuhan hupasahat hami ma acara o tu bagasan tanganmu ho mana masuk acara o nali Tuhan ima acara GLFI manang sinodang di Barita Nauli di Indonesia asa marsinodang mabarita Nauli di Indonesia terdumubi ma di bagasak Bornginon ali Tuhan mangido hami tuho ali Tuhan pasu-pasu ma ling manang jaringan pada usudesian gangguan asa terbaik kami berdalan do dengan PLN Zoom di pasu-pasu asa boy sudah berdalan do dengan ali Tuhan mangido hami tuho ali Tuhan tu sudah kadongan nami nama dohoti acara baik marhite Facebook Zoom dot akan asing jama marohana sida jama pikiran sida jana torangi asa dapot nasida pangatusion jala asa dapot nasida haluaon ima marhite pemberitaan firman Tuhan na bertema tubuh sian gijang. Tua kadambang dainang dot akadongan nami na so mga tusi dope na so madapo dope ima hatubun na siyang gijangi asa dapot na sidama di bagasan Bornginon. Mangiutis siya tua bertanya kami paso-paso mana posomi pargugoy perbisuhon na manghuluhon acara nami di bagasan Bornginon. Miyahi mado miyan baru
urasi mapamangana asa bersangak bermulia guar mo marhite-hite acara talumobi mana po sumi nanay pasahaton barita na uli ima amang padita pulo aruan MTH pakama secara khusus oleh Tuhan marsinodang mabarita na uli marhita na po sumi urasi pakai secara khusus asa tolhas baritami tubang sobatak na adong di luar pertibion baik narong di bagasan Indonesia bahkan mungkin juga na adong yaka negara tetangga song yaka ari na usalpo adong nasian Malaysia mana Singapura Tuhan mamaso-maso jala mga leon hipason bisuk tunesida maulate madiho aliamang sian mula sa rodi ujung na sa di tangan mo ma acara pro maharajaon mo saut molo mandiloham itongan niya acara jelefa di bagasok Borginon mga sahon guar ni Tuhan Jesus Kristus amen amen Amen. Mauliate mamang di bakubasyo muna. Tauduti ma acarata manginang, tabigima songon soso-soso, siya namatta na padirihon Gospel Light for Indonesia, ima amang padita, Dr. Paul Cusi Hobbing, laos diuduti ma ima ahado, visi misi ni BNP, manang acarata di Bornginon, bangso na pinilit. Pinasahat matiki. Horas. Saya Pendeta Dr. Paul Chu Si Hombing sebagai founder dari Gospel Light for Indonesia. Saya mengucapkan selamat datang di acara malam ini. Saya sangat mencintai bangsa Batak. Semoga malam ini menjadi malam yang penuh berkat bagi kita semuanya. Horas. Horas madihita saluhutna damang dainang. Asa babinabotohom matuhamu di acara BNP manang bangso Batak na pinilit ima na pinatupan ni Jelfai manang sodang barita nauli tu Indonesia. Jelfai songon sadanin baga na parato barita nauli nagabedongan ni gurang gereja. Alai Jelfai dang sian sada gereja gabungan sian aka interdenominasi gereja. Ya bangso Batak na pinilit ni debata kakastarida doi sian barbarita nauli tinongos ni debata tu tano Batak. Ima munson dohot leman tagan sepersia dope aka uputta tu Tuhan Yesus. Ale tumpe mate nasi dari pusa di tano Batak manang di Lubu Pining tong dope tongos debata no mensen asa marhitei boy di Batolhas di pararat barita nauli tu halak kita bangso Batak asa marhite nalo perselot naman jalo Yesus gabe Tuhan jali sipalua saut ma bangso Batak gabe bangso na pinilit ni de Batak. Ya bisi manang si Rimon sian BNP ima gabe bangso Batak na tarpasu-pasu. Jala gabe pasu-pasu marhite asin na rohani de Batak naung mamilit hita sada Petrus 2 ayat sia. Jala misi manang si ulang ni BNP ima tolupe penaparjolo pahehehon persauran dia kadongan Batak samudar di bagasan Yesus Kristus. Penapaduahon patuguhon apresiaon di ganup hita halak Kristen Batak. Penapatuluhon pabarohon pasu-pasu sadok halak Batak songoni nang tusu de bangso. Mauliate. Imanakingan soso-soso dohot visi misi ni acarata
di bagasan Bornginon. Tau di timang usia acara tamanginang, adorang so tabigi hatani di bata nalahu marsaringar di tengah-tengah ta jumulo hitam mangedehon sada ede sian buku ede nomor 100 ono pulusia ho si banguluau. Si pangoluau saito potma awon sai unang mandao-dao ho sian rohako ro si pangolu rotibu bain maaw anakmu tutu dohot mudarmi buriau iyas songon hapas maaw iyas tutu iyas tutu dohot mudarmi buriau iyas songon hapas maaw goni mudarmi papa tarma diau ton di parngoluwi totong mano guau ro si pangolu rotibu bain maaw anakmu tutu dohot mudarmi buriau iyas songon hapas maaw iyas tutu iyas tutu dohot mudarmi buriau iyas songon hapas maaw dohot mudarmi buriau iyas songon hapas Mulai ati maritu hatta di hamu amanami doho tinanami nunga sahak behita tutiki na taipa ima tumangihon hatani debata. Hatani debata laos patariason ni naposona ima amang padita pulo aruan MTH padita jala dosen di STT Siatar. Doho tema tubuh sian gijang asa bongok tu surgo imana dienet sian buku Johannes Bidutolu ayat tolu. Pinasa matu amang. Silahkan amang. Adorak so
tarisihi hatani debata di bagasan partikion martangi yang mahita. Mauliate do rohanami diho aliamang pardengkan basa debata nama no pahami baru di bagasan Yesus Kristus. Ala asini rohamdo hurajumi hami napapungo kami di parpunguan nami di bagas bodarion di acara bangso na piniliton tupe lewat sitalipas halinu manang dunia mayaon. Alai posdo rohanami ali Tuhan debata asini roham marhite tordini ido natoktong manggonggomi hami marmahani hami asa gabi sadado hami toktong di bagasan holong ni rohami atong naing tangi honon nami mahatami marsaringar maho di tonga-tonga nami ali Tuhan debata ainung ngaradi hami manangi oko jala asini rohami marhite tordin tod di porbadiai ima napatau hok kami mangatusi hatami jala laos ima dalan nami mamestahon hanguluan nak pinasa mot tuhami mangasahon guari Tuhan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin. Oras ma dihita amang inang ala odope pertikian na perjulo kami rabdo kita di acara BNP-on ala nitung macelas situturo hakku ala bui hita pajupang tupe marsi daw-dawan dak tinaga pinabuhi songono nalay oma kecanggihan, kehebatan ni teknologion nabui padungo kita. Alani asa unak songon na terlalu bosak kamon no mamereng bohiku kan. Jadi bayanok kudo songon coret-coreta sautik laho mapain hita boi lebih mendalami hatani debata nanaeng si patol hasod gitikion. Jadi izin maju hamil lao share screen musedo bahasa Batak ni share screen nanti. Jadi oma tema na pinasahat tu hami laho patol hasod di bagasan Bornginon ima tubuh sia gijang asa bongot tu surgo na yenet sia buku Yohanes bidutulu ayat tolu. Jadi memang tema nama cai uli jala denggat do tema on dihita ala memang odo sada pondasi manang dasor ni ha Kristeno di bagasan permuluota. Lapatanna gudang pe natatu si gudak pe nataboto jala gabibui pe taulaho nakanadengkan sabutulna dasor na macai perlu odo na nagabi sitio pun manang nagabi sada kunci ni sudi haporsiaon na tapatupa di bagasan muluta. Alani di bagasan pertikienon omau on holan ahadon holan intermeso do nate lapatanna asa botong muna bangsun na pinili do memang halak batapon jimulo iber kamu rupani rupak kokan memang nga bertransformasi bi halak batak mulu na julu kan murado taddaw kalak batak bersuhi-suhi buhina kan terus nasing mapamereng na rupani dohot asik perdopahon na alain waeng songono halak batak jadi mulai berek kamu halak batak daw manginang pendita pulo aruan marga aruan dua halak batak nakpe di berek kamu song kalak barak rupani kan jadi itu nana yang dohono lapatan na hau bau ni hape na terpiliti halak batak kape gudang do pengaruna kiriada mulu saya ni payu ihu don waeng yakka generasi muda batar sogok diba sipata dudang niripu akka halak batak nuaing akka na di kampuson mengida akka hinaulina rupani do gateng-gateng ni akka halak batakon nuaing imajo sian segi lahiria molo inatta sore pada boru si Mamora di Bataraja Welminawan si Mamora di Bataraja wanita tercantik di dunia. Jadi kami tinggal di kompleks STT AKBP Rabdo Yanakon nami dua hian na perju dua hian alen waing nga tinggal sada ala tilahau kami sahali na perjulu ima si Jehuda Partahi Aruan ima syakangan naung jumulo madapot debata mulak tu sambulon ni tordina jada law sidon no sihatata na paduaon si Edit Partogi Aruan ima anakon namin waeng marumur saya 2 tahun dope alani molo mulak pe si Yehuda tu sabulon ni tordina
Mula nai marsak don yani ba. Jalan waik pe sipata rodo marsak sipata alai di bagasan arsak ni roha parningotam mai gabita bartat tadi surgu. Sebulan itu ditai HP jadi laus ditiki marningot si Yehuda hami sehingga bilas ihu ma marningot Tuhan Yesus jala laus ihu matong dopak surgo do HP perdalanan asa songon hatane detayat tong sehingga sei beda dong musei akka naporsiai duksa bilak kana tu hasonangani. Jadi di bagasa bornginope amanginang unak pola songon na ganggu hita mulu tahatai turpukon mulu taingot ai nunga rade di bayat di bata jala dopak surgo do perdalanan tai dopak hasonangan jadi perdalanan dopak hasonangan don lapatan na nama mes tahun hangoluat do hita mulu marpung pe hita di acara tadi bagasan bornginon. Jadi hatani di bata Yohanes 3 ayat 3 ra na sudi hita maboto alai hujaha homma dunginin na Jesus ma mangalusi ibana na tutusi tutudo na hudokot tuho ia sotu bujol masya gijang daktar bahasa marnida harajaun ni dewata. Jadi alus ni Jesus don, alus ni Jesus tusuk-tusukun, totung ataboto isi nama nukun si Nikodemus. Sahalak parise, sahalak napistar, sahalak namangatusi parugamoon lobi sianak ka jolmana somal. Itu sasitong na. Alai di bagasan parjupangani say manginongi do di bagasan rohana. Ay buado tutu. Dang naso marhapor siyaw ni bana, dang naso yaktu si bana parugamoon, alai say manginongi di bagasar rohana. Buhado tutu, songon na asing do pangajarion ni Jesus. Nasa sadaon, songon na asing do siyan akka buku-buku na badan narubi pe, alani say manginongi rohana. Molo say hupaula-ula pe hata na manginongi di bagasar rohana, naing dohonon rupani amanginang bahwa proses majakon hata ni debata, proses mangatusi hatan ni debata say marmula doi sian inisiatif. Marmula di sian inisiatif manang marmula sian ulaon ni debata na majuhita di bagasan sada hahomion. Mulo dido di hata Indonesia misteri ilahi ima hahomion. Alani toktong do mangula debata termasuk tu si Nikodemus. Ido ubay naro ibana. Ido ubay naro ibana jala mengwakili doon dihita akka na parugamo di bagasan tikyon. Mengwakili hadiriutta do si Nikodemuson. Bahwa di bagasan parmulutta di parugamota say jot-jot do makuling rohata di bagasan say disungguli do hita dopak dia do tutu perdalanan ningulwon asa memang gabe songon na jolma na bebas sita mamestahon hanguluan. Mamestahon ngulu na pinasahat ni debata tu hita asa unang gabi pagoda kulaw rohatta tu akana adong di portibion na gabi sahirai penentu ni perdalanan ni nguluta. Asa gabi lem taboto ma adong dope hal na fundamental na sabutullah manutuhon perdalanan ni nguluta asing ni na adong na di portibion. Alani say manginongi maruhatna diwakili si Nikodemus mahita laho pajupang doho Jesus. Pajupang doho Jesus asa siani dapotan sada hatiuron. Barita na mabuak kita tu kondisi na ibaru. Kondisi na ibaru. Anon patorang ko do sa tu si. Alani didok Tuhan Jesus ma natutusi tutudo na hudokot tuho. Natutusi tutudo. Lapatan na odo kebenaran na paling fundamental. Kebenaran na paling mendasar. Odo hasitongan na. Odo hatigoran na. Dan adong bena asing. Idok, ia so tubu jol masya gijang dang terbahasa marnida harajaun ni debata. Konsep tubuh siya gijang betul-betul sada konsep naik baru we. Di Nikodemus nang doho dihita. Ala buah, ala hajol maun ni haportibion dihita memang nunga terkonsep bahwa istilah tubuh dan istilah naik baru. Ale taboto doi tubuh lapatanna ima permulaan. Permulaan hadiriota di bagasan permuluan si ganupari. Permulaan ni hadiriota laho mangalakawas si majojata laho menguduti akka tiki dohot kesempatan dohot waktu na adong dihita.
Alani rohita gabe adong mahadiriota. Jadi molo didok tubuh lapatanna memulai permulaan ni hadirion. Permulaan ni sada identitas, sada kepribadian, sada pribadi, ido permulaan. Alani didok tubuh ibana, lapatanna dang kinan, daktari dahinan. Dang kinan eksistensina, dang adong hinan hajong-jonganna, dang adong hian, alai gabe adong mai ibana ala tubuh. Jadi dukun tubuh ibana persoalanna dakolan dukun adong. Dukun adong hadirin na alai persoalanna na mangihut ima sedia lautu dia do ibana. Ido mo persoalanna mo se dukun tubuh hita dihasianganon sedia lautu dia mah. Alai asing do napinato orang di Tuhan Yesus tu si Nikodemus. Dan tubuh songon nata pikiri sian sahalak ina-ina, sian halak saat natoras boru, gabi sorak kita tu hasianganon. Alai gabi sada perbandingan doi, asabu itong dako rohata. Ay molo tubuh jolma, nakpe ibana secara hadirion ni hajol maon, jasmani, ikon okuhonot tado, tungso adong do peranan ni natubuhi, laho tu hatu tubuna. Dang adong peranan na paling berperan ba inung nama baru mulu adok pangurupina bidan manang na dokter manang na si baso na julu rupani bay mamangurupi sakan amat tai rupani i badak pola dong peran ni i di bagasan hatubuan ni sada poso-poso paling holan na ibana pe sotaratoan cemas khawatir ala naik paimahon tubuh geleng na paling babulu bersemangat ibana bayok mana semangat mama bahola nima sumbang sini ama rupani mulu tubuh sada dana alai memang misteri doon. Jala na pasti tubuh dang boy tapilit isi madubuh kita. Jala dang boy tapilit idia hita tubuh. Dang boy tapilit songon dia pertubuh ta. Lapatan na memang basongonima dibahen sada misteri alai dang dihak kami dope sabutulna hadiriun ni hajol mau. Dang dihak kami do alanido molo ido prosesna bahwa proses alamiah doi. Jadi mulu alamiah doi ibana mardalan di bagasan ke alamiah ma. Mulu alamiah lapatanna ba hobartu aturan, hobartu namasa, hobartu na adong aka si ulahonot di bagasan pernguluan ta. Nah, alai tadi di bagasan turpuk tahun sia gijang do. Jadi ala sia gijang do pertubuna gabe dimaknai mai gabe didok ma tubuh padua halihon. Tubuh padua halihon ala nga tubuh hita sahali alai ala adong muse naib baru gabe dimaknai mai tubuh pada halihon dilahirkan kembali tubuh pada halihon jalan mulu dipakai istilah di Johanneson tubuh sia gijang. Nah ahado lapatanna sia gijang lapatanna sia gijang naing dohononna adong konsep na berubah doh pemahaman na ikon asing tadi sian konsep na perjulan na hupat orang ini. Jadi molo dido sia gijang dang na pola nang madokon memang na sia langita rupani i dang na polai dang na martudu-tudu tu inganan. Alai lapatan na molo dido digijang lapatan na mangatasi pemahaman na perjulu, mangatasi aka pamikiriota, mangatasi pengetahuan ta. Dang songon nata atusi dak songon nata pikiri dak songon nata botoi ido naneng dohononna. Jadi melampaui igijang ibana. Jadi melampaui pemahaman, melampaui pengertian, melampaui pengetahuan, melampaui sude nata pikiri. Jadi asing doon ido naneng dohononna. Sia gijang melampaui jala dang mungkin boy dapot to di pikiranmu dia atusiho secara mendetail, secara letter-let, secara lengkap ala melampaui do sian gijangon. Ido na yang dohononna. Ido ubahenna molo melampaui do ibana gabelau matu pikirata totu dang ulaun nijol mabion. Molo nga melampaui ibana dang ulaun nijol mabion. Atong ikon adong do na mangulaun na asing. Ay molo mangatasi do ibana, ay molo na biasa do ibana dang mangatasi.
Na biasa doi, alai ala mengatasi doon, totu dang jol mamangula honon. Jaladang terbahik kita sahat tu si. Alani isa do na mangula, debata. Tot di porbadia. Lapatan na molohu hasarupau pe debata doho tot di porbadia amanginang, naneng dohonon di bagasan hasi tulusa dauni do debata. Ido naneng dohonoku. Ido naneng dohonon. Lapatan na dang boy do si pata margati debata tot di porbadia do Jesus alai di bagasan hasi tulusa dauni do. Tak pola pat orang kura hasi tulusa dauni ate. Ate amang evangelis nami so tungga bilang berganjangan nokan atar so di marupanikan alai boy mo musi. Ala naneng dohonon ta dang ulaw ni jolma jaladak sanggup jolma mangulahonon ala melampaui do sifat ni ulaunon, melampaui manang mengatasi. Atong debata doho tot di porbadia, di bahasa tot di porbadia, di bahasa Yesus Kristus debata na situlusadai mangula, ido na mangula. Jala sian secara filosofis ni hajol maon, mulo debata, dipahami maisai beringanan, digijang ni pemahamata, ido benar saya digijang. Itu ban sariyo digijang. Dimana king mula mengatasi. Jadi nasia gijang itu mangula gabe diulahom ma napatubuhon padua halihonon. Alani kata kas dihita ala jolma dang boy. Ay dang siya gijang ibana. Jolma siya toru di. Di mula dong kutipat di son sian puisi-puisinya kana posoi do kutipon manusia siya tano doi. Di siya toru di bana. Oh siya gijang doon. Jadi asa dokonotan non lapatan na yang menegaskan doa bahwa dan sama sekali manusia tidak dilibatkan di dalam pekerjaan on. Tung manang nasongo dia pe hadirion na. Alani siatano jolma. Mangap pe siatano do. Jala hajong-jongan na pe ditano do. Jala mula pe tutano do. Alani i dang jolma na tapahami tung mang buhape hadiriot tasinwaing nabuhi mangulahon patubuhon laho padua haliahonon. Ima na mangihun. Sabar mamangin ang dali mana nama berarti otik nai nama jadi kita samadikan. Nah jadi molo neng dohonon rupan ni molo na mangula do debata ahado na niula ni debata ahado lapatan na dukko tubuh hita didok tubuh padua halioni na perjolo neng dohonon na ima memang ulaw ni toddi doon. Jadi molo ulaw ni toddi do ibanaro ulaw ni toddi tubuh hita padua halihon gabe disi gabe maringanan jala gabe adong ma identitas tanah baru dang beholan hatubuan sian jasmani sian permudaron alai gabe adong ma hadiriat tanah baru gabe jolma na go tod di matok kita ala na aung tod di porbadia mangulah di tadisi ala nido di bidu toluon di ayat onom do pitu itor takas doi. Natubu siya daging doi. Alay natubu siya todi ma. Lapatan na jabi naing gabi songonipe nakpe anod di bagasan ke manusia atta say lalap doi. Ido magbana adong anon ketegangan natoktong mangihut di bagasan nguluta. Dan terselesaikan ala memang identitas tai gabe ibaru hita ala adong todi namang intervensi di bagasan nguluta gabe makhluk jasmani mahita sekaligus makhluk rohani. Di sido parmasuk ni pertubu padua lionon. Na padua hon gabe ibaru. Nah on istilah ibaruon ikut dipahami doon secara komprehensif doon menyeluruh. Jadi unang dipahami molo ibaru rupani pokoknya baru mak. Nah alai molo dido ibaru baru sesuatu yang baru itu lapatan na dakya dope adong songonon. Itu lapatan dina baru. Udo dihutan yang abang nana dakya dope adong songonon. Ido lapatan di ibaru. Jadi dakya dope hita songonon. Ido nang dohonon na. Di bagasan permulut tahun atau rakso tubuh hita padua halihon dakya dope hita songonon. Jadi gai be ibaru mahita lapatan na sesuatu yang berawal kembali. Mula mamusai ibana gabe mangulahi sian mulana. Alanga ibaru dakya besok dakya dope songonon. Ido lapatan di ibaru. Ido makana molo takutik pe 2 Korintus 5 ayat 10 itu di bagasan Kristus natino panai baru do hita ase termula do rohatta tu natino pana perjului. Ngai baru be ibana berarti dak songon na perjului be. Dak songon na perjului belum pernah sama sekali seperti ini. Ido lapatan di baru ate amang nanda. Jadi penting doi. Jadi baru inna dak kola sekedar merek na kadia na songon na mersilla rupani dangi. Alai memang belum pernah seperti ini. Dak ya dope songonon ido lapatan dina baru. Napa to luhon gabi hot
kekal. Alani ido pernguluh tahun pada akhirnya gabe danga dong be persoalan hidup dan mati. Danga dong be persoalan berhenti dan tidak berjalan terus. Kekal behita. Kekal di dalam pertodion bahwa memang selamanya. Danga dong be dang mu bau babi. Hok dei dukon patu di patumu padua halihon gabe hok mahita di bagasa Kristus di bagasa kita ala nunga sada hita doho ibana marhite na tubuh hita di bagasan na tubuh siya gijangi. Na mangihut iman hadirot na gabe badia menjadi kudus. Nah badia unang dipahami gabe songon na ringgasia marminggu. Dang ada hubungan itu sih. Manang na burjuhian ibana pasahat topelian na. Dang ada hubungan na itu sih. Holan tanda-tanda doi, bias doi. Lapatan na dihasilkan sian kondisi habadiau tai. Gabe burjui ibana, gabe ringkas marminggu, gabe mangalia pelian, gabe murah senyum ibana, dang mersuhi-suhi bebuhi na tiap pajupang, doho akadongan na, gabe adong mana baru pangalahona, na imbas na doi. Ale badiana ni do na ima, gabe tadi hita dipapulik pernguluh tahun, dopak pertibihan gabe dopak debata. Ido badia. Jadi gabe tadi, gabe berubah ibana. Jadi kekudusan kita adalah kekudusan ketika kita menjadi milik Allah yang dikhususkan. Gabe tadi ma hadir yotta. Gabe holantu gabe debata ma napuna hita jala sudah hadir yottaon dopak tu debata ma ibana di orientasina tujuanna dohot sude. Jadi mulu didok sedia lau tu dia jolma na ditubuhon tot di porbadia na tibuhon padua halion ima jolma na siat debata lau tu debata. Nah, dari Allah menuju Allah. Gabi inama. Jadi dang siat tano beho mulak tu tano. Dang ibe alai dalam kondisi petubuh padua halion siat debata mulak tu debata. Lau tu debata menuju debata. Nah, ima namang Yahud atong bohado implikasina tapi yang dibagasa mulutta. Nah, jadi di perdalanan jadi ngoluokan duk petu badua kadang itor naik kita tu surgo, dang itor gabe hera suru-suru kita rupani, dang itor gabe borhak tor dita tu surgo daam alai hok do pehita di Portibion. Hok do pehita di Portibion gabe perdalanan mai. Portibion gabe perdalanan. Jadi dang permiana be. Ido neng dohona dang permiana be alai perdalanan. Jadi mulu tay dia buku edde HKBP, hubat buku edde HKBP dang na madokon asa HKBP na jago ati adong buku edde HKI do GKBI do maksud turupani kan. Maka no baik guardi buku edde HKBP. Nomor 260 ya memang saya jarang do tay de honon dukpi adong na modding. Lau ipasa tu udi rupani tay de ma buku edde nomor 260 ya mardala na sanari tu hasonangani na rupani kan. Nah, lapatan na sabutulla dak tu nama te edde alai tu akka jolma nok tubu padua halihon. Tu akka jolma nok tubu da padua halihon na di Portibion do pe ibana alai Portibion gabe perdalanan nama dan gabe parmianan. Tu dia ibana mardalan awsonari tu hasonangani. Jadi asa di bagasan na tubu padua halihon gabe mames tahun hanguluan nama hita. Ala perdalana don, tapi setahun ma. Unang beta ingot, unang besay tabereng be hapugoson, parsahiton, hamoraon, hapistaran, dang ibe. Dang tarihot ni ibe hita ala perdalana do hapeon. Menikmati kehidupan nama, mamestahon hanguluan. Ala niyaha, jumonot ganup ari lam jupang tikiki. Sian nadau hida hatiuron nai. Jadi nga adong be arahna, nga adong be rute na naik sidalanata. Nga adong be sude di parade de bata. Jadi saya sonang do nasida nong polhas rodisi. Jala lapatan na dang adong be alani i molo songon na batu-batu pe perdalanat tanwaeng molo songon na maol unang gabi perdalan ni beta bereng alai sodang hatiuron tusido hape hami mardalan. Ido naneng dokonon na. Jadi molo didok godang halilion dia tolu di dadang lasniari ditinggang udan mabiar ala adong namang kopi hita alai hita na tubuh di bagasan padua halionon perdalanan na nungabe dopak hasonangani alani gabe lasmaro hatta mardalani parmuluat tay. Jadi atong tubuh padua halihon ima tubuh na
memang na berasal siad debata laho memperhatikan mengarah perdalana tu sabulon ni todi. Jadi ido na gabe inti na nagpasahaton ni Tuhan Yesus tu si Nicodemus nak tu hita asa marhitei amang inang unang besay taripu portibion gabe hamianat ta alai ikon adongdo cara mernida parnguluan ne baru sambulon nito di ido hape narumikot di bagasan parngulota hidup kekal nin narupani imolo di bahasa Indonesia. Nah, baru muse namangihut bohado cara na hita madapat to ni. Bagaimana itu bisa terjadi? Indah si Nikodemus rupani di ayat namangihut. Jadi mulu didok bagaimana itu terjadi? Didok Tuhan Yesus alusna mulak 7 Yohanes sada ayat 12. Alai manak tiga nama jakon ibana tusido di lehon huaso asa gabe anak ni debatana sida akan aporsea di guarna. Atau syarat mutlak ima haporsiao. Haporsiao, dangadong na asing, haporsiao. Ido makana di turpuk taon, molo sahat tita rupani tu ayat 12, 10, 10, 15, ipatudos do haporsiao ni itur di paulak ala Yahudi do rupani si Nikodemuson itur di paulak tu peristiwa tikina masa si Musa tikina marmatian marragian aka halak Yahudi mate di halongonani dan diboto na sida sabbanda tu dia pe manalaw ale asal di turbing ulok mate Roma si Musa mangalualu tu debata didok panak kok matukok mitu gijam manang isen na mamer tukoti malum jadi kolat di bereng alani gabi tubur wani hari bah ay bohado perjadini badang iboto boha perjadina alai asal di bereng malum ido na neng dohononna molo haporsiao nipe gabe sada dalan. Jadi jalan masuk ni bahasa-bahasa ni debata ima na ginwaran na haporsiao manang iman. Jala haporsiao ni pe bahasa-bahasa ni debata doi. Dang nabuhi gabe ta usahahon asa gabe porsia hita. Tungpe boy ta persia jari alay na say mangula dotot di porbadia di hita majuho kita ido ubay na gabe porsia hita. Alani haporsiao na songon dia do haporsiaon molo halak Yahudi ima mamereng tukok ni simusai alai molo halak sinuaeng ima haporsiaon mernida Yesus na disilangi. Ido nama bahen proses tubuh padua hari oni. Ay marhua dua Yesus na disilangi. Madok nunga maruju. Nunga saebe akadosata. Ido diulahu Yesus di hau pinar silang. Sudah selesai. Dosa nagabe jabar tahian. Jadi molo buasa gabe porluon alana memang dukon di bagasan hajol mau kita ay molo song kalak bata kola sari nama jabarta. Dangadong jabarta nasing be amangina. Sada do jabarta ima hamatean. Ay do de idok apostol Paulus. Upa tinuhor ni dosa ima hamatean. Jadi kola nido jabarta sa sitong na dangadong na asing. Lapatan na manang nasongod dia pe hebat manang songod dia pe malota idama. Hamatean do jabarta. Alai marhite haporsiao kita di bagasan Tuhan Yesus Kristus gabe imanani do na istilah gabe tubuh padua halioni gabe ibaru mahita. Nah, jadi di bagasan hai baruoni di bagasan hai borni gabe taretong mahita anak ni debata. Jadi mulu anak ni debata do hita, anak ni debata hita gabe di bagasan ngulu na say toktong mernida manatap mardalan di pudi ni debata menjejak langkah mangihutun debata masih totas dalan hita mangihutun jalan dah mungkin lilu hita. Jadi anak ni debata dang mungkin lilu molo say toktong do iban marsihohot di bagasan haporsiona ala debata do manguluhud dalanna. Ido na nidok ni Tuhan Yesus anod di Yohanes na saplopa ekonomi tiki didok ibana au do dalan. Jadi dangan dong dalan na asing. Jadi ido mampai kita dang lilu ala ibana do dalan ni. Nah, alani di pangujungi di bagasan turpuhon dohono ma dihita oddo edde sada edde na menjadi songon edde favorit man didokon edde hasolo waktu di buku edde ni HKBP nomor 410 itu. Jadi nang dohono na tubuh padua halihon ala niaha ala nong rade situ tu haluahon. Jadi rade do ibana. Rade ibana nanaing takupommu. Rade nang diho hatuaon si halas sonommu.
Alaniaha ala bernit do di tau Tuhanmu pasai hoddo samsa sudi. Jadi dang alana berni ngolutta, dang alana hebat tita, dang alana jago hita, alai alana berni do di tau Tuhan pasai hoddo samsa sudi. Alani unang paujat, alai jakkon ma. Ido lapatanda jakkon, hapor siaon ima dalan majakkon holong ni rohani debata. Alani tubuh padua halihon, tubuh siak gijang gabe sada hasada amai di bagasan ngulu ni halak Kristen, halak na porsea nunga di ibana be hanguluan saliring ginilenga. Ala nang radedo. Nunga radebe haluaon, nunga radebe hatuaon. Tersedia bagimu keselamatan dan tersedia bagimu kemuliaan. Jadi perdalanan do paasonangan ima, perdalanan lahom manjakkon haluaon dohot majalo kemuliaan hatuaon. Ido perdalanan ni tubuh na padualihon. Ido ubahen na hurok na kaning disude proses parnguluat tai narumikot na gabe dasar perdalanan ni haporsiaon ima tubuh sian gijang. Amin. So ngoni mara nabui hupasat hami hupaula kami matikion tu moderator tu amang evangelis. Mauliat matutu di naposon itu hatta naung masai takas nakian patariason hata ni debata di tonga-tongata. Amang inang tauduti macarata adong sada video ima taringo tu tubuh sian gijang. Napanok noti majo video on tatot majo adong video singkat di pasata mema tu operator manang teknisi nami. Sudedo akka na mangulu doho na manggulmit songojolma ikod ditubuhon asaboy adong deportibion. Proses hatutuboy gay panidangion sa dahala adong deportibion. Ditikihita sorang dipardagingon dido mahita dana na puna DNA ni netua-tuana. Jala magodang mahita di bagasan hadagingon gabi tudos tunatua-tuatak. Alay di partodion gabi panuhu DNA dosa mahita. Gobaran ni debata na adong dihita nunga madabu tu bagasan ni dosa. Salhu do na sida mardosa jaladang dapot pujion ni debata na sida. Ay upan ni tuhor ni dosa do hamatean mate sa leleng ni leleng na. Mangangguhi dohita mangido tu surgo. Jala debata pedang dihalomoho kita mate. Sarupa songod ditu hatutubuat ta di portibion songonido dido Jesus. Ikod ditubuhod do hamomose. Toho, ikod ditubuhod do hamu asaboy bongot tu harajao ni debata. Ahado lapatan ni dang huatu si buha cara na asa ditubuhon asa bongo tu harajaw ni debata adong do cara ni debata sendiri nalaho pa bongoton manusia itu harajaw na au do dalani dang adong nasahat tu amay iya sumarhite au ay songonod do holong ni rohani debata di portibion pola do anak na nasasade di lehon asa unang mago ganun na porsea di ibana asa hangoluan nasa leleng ni leleng na di ibana ay mate pe ibana sa hali doy ala ni dosa iya mangolun waeng di debatadoy di pelehon Kristus dongoluna laho manobus dosatta dihadagingon ditubuhon na torasta dohita di bagasan haberniton. Di partodion ditubuhon Kristus dohita manaon na bernit di hau pinorsilangi.
Ditikina porse hamu tu ibana disima proses hatu tubuhmu di bagasan partordion. Di tubuh maho padua halihon. Di sesa dodosam, di pitori doho, di tubuhon gabe nai baru. Ditiki di tubuhon di bagasa partordion, di leho de batama DNA nai barui DNA ni Jesus. Tubuh ma partordion gabe tudos tu Kristus, gabe muba tudos tu gobarna. Galatia 2 ayat 20. Dada au bena mangului nuaeng Kristus do mangolu di bagasan au. Ia mangolu pia nuaeng di bagasan daging, mangolu marhite-hite haporseaon di anak ni debata na makaholongi au jalan na mangaleho diri na humoko pau. Songon hatu tubuh ni pardagingon, songon ido nang di hatu tubuh ni partordion akka nama duhuti. Rap dohot Kristus di bagasan roham. Hatidakon masurgo di portibion nago dosa. Patuduhon ma Jesus di ngulum. Gabe si pahatidakon. Gabe ma perwakilan ni debata di portibion. Nung ngabehamu di tubuhon na padua halihon. Unang malongang roham alahudok tuho ikot tubuh hamu sian gijang. Porsia mahamu tu Tuhan Yesus jala ikot di tubuh mahamu muse jala dibahen gabe ianakonna. Imalakingan video tubuh badua halihon. Amang inang asa adong si ingot gabe ingot-ingot dihita margobar majo hita amang inang ima nalahon ni luhon ni amanami amataheri manang ibu nami si Cakra. Oke. Horas amang inang asa margobar kita unang lupa dah membuka video ta asa terida boita na baga dona gatengi. Do bayan reaksi lops na sangonon. Oke, ois macayuli do sudia karupani amang do inang namanya bah. Sada dua tolu. Cheers. Oke, sada slide naik. Sada dua tolu. Cheers. Oke, mau lihat ya amang inang kasaha mamuse tu amang semajuta. Mau lihat ya matutu inang. Dia mo amanami dohot tinanami nung atong takas betutu nakingan hata ni debata na pinatolhas ni naposona. Alay mungkin adong dopin na sa laon na buni suku-suku di bagasan rohata buy sukutonota di bagasan bornginon jala sesi suku-suku dohot aluson di uluhom ma marhite na posona amang pandita huntal manalu pinasaha matiki. Berarti amang siala naung dilohok kamuna tuhami tiki asabui marpanukun dohot maralus. Jala penyang dohoma tu amang padita nami parcamitata imamang padeta pulo aruan tung radima amang alana
Aka damang dainang pe ra adong ma suku-sukuna. Tuhan muna damang dainang hanggi peneribot. Tumban hamuma amang inang suku-suku muna dicat na adong di rumon. Ketika hamuma disi amang inang asa patol hasan nong tu amang paditata. Jalap yan nong nomor 3 hali amang padita mengalusi pe tong boy hamis yan jilefai nagabe manabori manang tong manabay sawatik. Alani surat ton hamuma damang dainang laos kupeti hamima. Amang paditanami dison adong sada suku-sukun. Tung mandok mulia do hami amang di hatani tu hatta namun di patolah samu. Alai adong solot di rohaku sawatik songonon. Bohado. Tung ahadu amang sipatu pauku asa tong dohot au nagabi tubu sen ginjang. Soni mamang paditanami suku-sukunna. Langsung nama tahe resporon? Langsung nama mga tong. Santai ya. Iya. Mau lihat ya di suku-suku nih. Memang persoalannya memang paling sering dihita ima buah ada carana. Jadi itu memang suku-suku di sini kodebu sudah tongi. Buah ada carana asa sauti, asa masa ya terima rupanya kan. Memang mulun hidup buah bayenokku dangau memang. Jadi hata ahu yang ido na mabai kita gabi jot dohono salah orientasi mangatusi haluau na pinatupan ni dibata. Nah, jadi memang bagiata songon nau kudok na berjulu na kading danga dong benasing bagiata danga dong benasing jabarta asing ni hamatean. Alani memang tubuh padua halihon secara nyata wujud na memang ulau ni debata doi. Jadi ulau ta majakon. Jadi jakom ma nak pinatupan ni debata di bagasang ulu. Jala hatari daun ni ulau ni debata ima ulaun na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ima hatari daan na pinatupan ni debata. Totukan agak maul do hita memahami ay molo di turpuk taukan songon aluguin na basongon dia mabenok kumacak ko niya mang aluguru na terima rupanikan la maul muse idu tutu kan. Nah alai hataridaan ni alugu na mangulusi hataridaan ni ulaun ni debatai ima na pinatudu ni Yesus di sude aka ulaun na di kau pinar silang saat namate ibadah di kau pinar silang jalahehe muse di ari patuluhon alani si patu paun jakon hapor siaw ido. Masalahnya hapor siaun nata pahami sering gabi masalah. Jadi masalah di kita, masalah memahami ahado hapor siaun. Dan masalah bohado pangulaun ni dibata. Sepenuhnya misteri dosa betul lai asing ni napinapatar ni Tuhan Yesus Kristus di bagasang uluta. Nah masalah hapor siaun ta tentu hapor siaun ni adong do jolmo memahami hapor siaun holan au persea. Au persea di debata Jehovah, au persea di Tuhan Yesus Kristus lapatanan yang dokona mulai halapata bawa kata, ya kan? Ah holak kata, dan bui holak kata tong. Ikut domu do, merdu mulu dia di 410 piti, mardame roham nak toddi. Jadi kok sarupa do hata, sarupa roha, sarupa pikiran, sarupa do di bagasan hadirin niba. Nah ido na didokna hapor siaun, jadi ikut sinkron di mana? Ale mulu hapor siaun na ulak kata do ibana, hapor siaun na ahadui, hapor siaun na mabuat tu hamagowan. Ibarat ni nama pitung dui, nama pitung ibana, markat camatan nabirong muse, lau merdelan di matu pasar. Lagurak sunikan, nama pitung, markat camatan nabirong muse, kan itu kan sunikan, lau muse mana merdelan itu pasar. Nah jadi, yang ibu, jadi besok dia mah bapak mah pasti tu lobang ibana. Tersoni marupani, itu hapor siaun lapatan na, didok karisten do karisten. Didok merminggu. Nah kan alai dang diboto ibana dang dalani alai perbui ini hapor siaud do haburjuon ringgas tu permingguan ringgas dia
Perbuih ni hapor siaon di. Baru adong do na meripu pak hapor siaon sarupa tu parbinotoan. Mulu ngagudang iboto ibana taringo tuhatan ni dibata, gudang dijahai bibil, gudang diboto mana cerita-cerita ni Yesus, do cerita-cerita ni perjanjian lama, satu perjanjian baru dihafal ibana, diripu ibana nang makapor siaw. Now, tak sarupa hapor siaw tu parbinotoan. Nah, napatuluhom mo siya adong hapor siaon alai hapor siaw tu pertibion. Yesus diibarat to ni ibana gabi songon na penjamin parnguluan na di portibi. Ido makana muluhurak kepenga martangyang tu Yesus dak tu datu ibana lao. Mulu marsai tibana martangyak tu Yesus dak tu datu lao. Alai kan ngulu hapor timiyod dui. Parsahiton hepeng dohot mulu dangadong jodoh na betor yang ka iwana ma Yesus gabi menteri urusan perjodohan. Ali itu Yesus ya kan, leo majo rokat dia iterin kan, mulu dangadong jabuna yang ka iwana Yesus menteri urusan perumahan. Dangadong jabu ku Yesus na. Ikan hapor tibion alai pengandalan anak sidohonon ima pengandalan tu sambulon ni todi. Nah, ido sebetulnya sabulon nito di pengandalan tu sabulon nito di bahwa ngarap dohot Kristus au jala ijakon. Ijakon mapabainan ni debatai nama dok amen ido tutu. Nah, ido hona amen ido tutu. Ido holan ido. Ido makana di si Paulus pega bedokon barang siapa yang mengaku dengan mulut percaya dengan hati ya itu. Holan ido. Jadi ijakon ibana ba ngaselesai bisudi. Alam memang debatado na mangulakon tu kedua halion. Tersoni ma amang pendita nami. Mau liate amang pendita nami tung masih tekas jalan alnal ahanang pinasat ni damang irakunian nungatung besu dia hitam boto taringot ima tubusian ginjang. Suku-suku na padua hamu seson sian sahalak dongatan arong dijemon idok songonon. Amang pendita nami ra marah perdumuan do tubusian ginjang dohot ima natubu sian aik dohot sian toddi. Bohado amang pangalapation tubu sian aik dohot sian tondi. Ya. Mau lihat ma di suku-suku nih. Tong do langsung ko nalusun ate. Holo apa? Nakarong nasing den jo bangalusi jo. Amang maju amang. Iya. Jadi memang molo mangalapati tubusian aid do tubusian toddi ba ikon hatus do memang ala memang di surat do di Bibil tai rupani alai adong do piga-piga tradisi penafsiran taringok tusi. Alai dang ala dang di ruang kelason dang penafsiran ni patorang oku. Hapor siaku mau patorang ate? Oh, lo amang pendeta nami. Nah, itu kan orang dangi daripada ka tradisi-tradisi penafsiran ni rupani kan. Nah, jadi molo dido ibana tubusian aek kan memang hatu botai sinakaniani songon naong video na pinasaha ni siakanima adong jasmani dohot rohani. Jadi sada tradisi na boy dapur rohaku memang kelahiran dari air itu memang patuduhon tubuh sian hajol maut sian hadagingon alani i tubuh sian hadagingon gabe alanunga takas ibana di bagasan tubuh sian hadagingon ujungna ima tu dosa alani ido ikon adong muse laho mengatasi melampaui imana tubusian toddi asa disinkron kamu se parnguluan na tubusian aeki di bagasat tubusian toddi ima na perjo na padua hon tubusian aek menjadi sada simbol ibana di bagasan parnguluan bahwa memang molo didok tubusian aek bahwa hadiri tope kan ala jolma manusia kan songon naudokon nakaning terikat do ibana di bagasan jasmani dohot rohani. Mula-mula pahita tu tradisi panopau rupani ditopa hita secara jasmani sian orbut nitano baru gabe alai dang didok do pahita na mangulu hita dukpe diuluson kosa hanguluan.
Alani isai terikat do hita di bagasan parmulu sinoni, alani baptisan air menjadi penting untuk mengingatkan kita bahwa kita adalah orang yang harus ikut dipaias, dibersihkan, dan setelah itu debata mengulama marhite baptisan toddi nalaho menyempurnakan pai baruho kita di bagasan parnguluat tagabe sada tinokpanay baru may hita muse. Alani memang selalu do berhubungan hita dengan baptisan air dan baptisan roh, tetapi di bagasan sada pemahaman bahwa asa taida do perbedaan, persamaan, ketegangan na ikos terjadi di bagasan parnguluat ta saliling so tajalo do pe tubuh padua halihon ima baptisan ton di perbadi. Tersongoni mara amang ala wabay non ati na songon na terlalu teknis do na upat orangon gabi songon na mall naraku do tong do saya berpikir ya kan. Mana ulun na din ka naman paditanami. Tung majelas roha ala takas jala sikop dari rohanian nang pinaturangan di amang padita. Nah mengikut muse sian sada ama sono masuk-sukun na bahasa Indonesia ala terjemahan tu bahasa Batak. Amang paditanami. Ai sudi do jolma nang persia tu Jesusi dang bui be mangulah dosa. Soni mamang paditanami. Ya. Gobbar na pinasaha ni dong atas sinakyani do kosidung marjamita iau kan sapadala nga tung macay menolong hita di bagasan pemahaman taringot tu buado tutu mulu nga tubu padua halihon ibaru ibana porsia ibana budo pe mangulahod dosa. Nah ido tahe budo pe mangulahod dosa do manang na dang mardosa be ido tahe suku-sukunda buido pe mangulahon dosa. Oh iya budo pe jadi kan sikop ni parnguluat tai kan liling dope proses dope kan jadi molo didokon boi. Nah di bahasa Indonesia dia akan lebih jelas, agak mau lo bahasa Batak mau lo madokoni. Nah hidup di dalam dosa dengan jatuh ke dalam dosa itu dua istilah yang berbeda dan dua hal yang berbeda marasing doi madabu tu bagasat dosa dohot mangolu di bagasat dosa. Nah jadi hata boyon ahadonan yang dohonon ni nanisi. Nah madabu tu bagasat dosa do manang na mangolu di bagasat dosa. Nah ya kan. Nah jadi mulu di do ibana boy bodo pe hita mardosa boy alam memang itu yang disebut dengan jatuh ke dalam dosa kan, jatuh ke dalam dosa. Alam memang selama hita kan tubuh jasmani tahun kan terus doi adong dope di hita, apalagi tubuh padua halihon mulu menurut Apostel Paulus hera benih do napi nasahat na tu hita. Jadi ikut tabor-taboran doi sama godang, tabor-taboran. Jadi di dalam proses tabor-taboran non mangula masih bolis. Si bolis dang marna luza, alay unak tiru hamu si bolis nai kan, dang marna luza nai do tiruon. Akhirnya mana kan, dak si bolis nai. Nah, tarson kan, dang marna luza. Jadi lapatan na mulai dokom, bisakah orang percaya jatuh ke dalam dosa? Ya itu memang keniscayaan selama di portibio kita. Kala molo tatu si musen non sian panorang ni si Johannes, molo di istilah ni si Johannes tong asal di do ibana ma portibi, nama dok banyak dikuasai oleh kuasa-kuasa gelap do ibana. Kuasa-kuasa jahat na setok tong mangarongrong perdalanan di ngulutai. Alai mangulu di bagasat dosa do halak na porsia daong. Molo mangulu di bagasat kalak na porsia dipasti mangulu di bagasat dosa dipasti hodak kalak na porsia. Halak na mengaku-mengaku doi. Mengaku-mengaku kan bodo mengaku-mengaku au porsia innak atas soni rupani kan sehingga sonak katiki mulu na julu aka ama malau mertadak kan tu aka etika kaduli-duli hodo no baga di portibio ni inna kan ape olan tu tai di wana lao so ya do pelau tu tanah sing lagi berin do pe aga terus tersoni kan mengaku-mengaku do warni. Nah jadi alai bapa sonang-sonang roha tersoni mah jadi tersoni do ahana partordingna amang oliate mah oliate amang paditanami alai setabi amang satu mernalo jajua mangalatung masai hubereng akarong aton masai hisa masai betul-betul do semangat mabegi jamitani amang paditanami. Memang manusia suku namangihut ima amang paditanami. Bui do si bolis tubuh padu halihon soni mamang padita.
Sibolis atong ngadong bagian ni. Ay asing do hadirin ni Sibolis, asing do hadirin ni Jolma. Jadi ngadong bagian ni Sibolis, dan ngadong Sibolis na bertobat. Dan ngadongi. Alana ikut tutup da binarokon non. Apa dang boy tutup abi narok ko ikon adong doi kan ikon adong. Jadi molo Sibolis dang boy tu padu hali ko. Sibolis. Ai objek holong ni rohani debata molo ta kutip naking Johannes 3 saplonom ay songonod do holong ni rohani debata di portibion. Nah, alai portibi na ni maksud na ima portibi na umada butu bagasan dosa dak portibi yang Sibolis na adong di portibion. Alani ido holong ni rohanai kemudian nak petu sudi natinopa alai na boy berespot tu hita ima jolma perdosa. Ido makana asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Jadi akan na boy merespon Sibolis nga pasti dang irespon ibana alana molo tubu pa dua halihon ibana iko gatti guardo tong ibana. Dang mungkin beboy, dang mo kibbe guarda Sibolis be. Dang mungkin alana sonadong Sibolis na burju. Ahaman no guar ni bana. Sibolis ahama Sibolis karistet dang mungkin. Kan? Dang mungkin betong. Alani memang nga sada identitas na ikon si uhumod ni sada identitas na memang terpisah siat debata. Jadi Sibolis lapatan na terpisah siat debata. Inang. Jadi dang adong be nih permula-mula ni. Iya. Tersongoni ma amang. Oleh ate amang paditanami. Suku-suku namang hut masih amang amang paditanami. Songo dia do carana asa dipalua sian dosa. Cukup do amang sahali perjamuan kudus setahun manang adong do carana asing ulai salina yamang amang paditanami songo dia do carana asabo dipalua sian dosa. Cukup do sehali setahun perjamuan kudus manang na adong do pe carana asing songo di mama pedita. Ai pasai hodusata holanul sahali ulau ni Kristus di hau pinar silang ido. Ido na pasai hodusata sasudi. Jadi molojokon rupani edeta nomor buku edde nomor 174 mudah-mudahan ma AKBP do nama nukuni asai buin no dijahai jabu kan buku edde nomor 174 torok do penasiati di ayat 2 di dokot dapola alani dosa mubaina sudah bongor naksai do dosa mi. Jadi paluahon hita siat dosa dang hita dang caratta dang metodetta. Sada-sadana dalan na paluaw kita siat dosa ima ulaw ni Jesus Kristus ulaw ni debata marhita Jesus Kristus di ho benar cilang. Ido nang dilo nai nunga sidung sudah selesai. Tetelestai. Ima naking na digabari. Jadi molo taulaho pe perjamuan kudus, pengakuan dosa. Nah, jadi molo di bagasan istilahna ima na teologi ingatan. Jadi na paulakod do hita tu janji ingata kita manang tu pangulaon ni Jesus Kristus naung diulahon ibana sahali untuk selama-lamana di hau pinar silangi. Ido pung sini. Jadi molo didok pe nunga sesabe dosam tiki mangulaho perjamuan kudus dang isi punna. Ale punna ima di pangulaon ni Jesus Kristus di hau pinar silang do. Alani teologi ingatan doi nama baik kita tetap bersemangat bah. Ay nga mga luwa hapiaw di bayad Jesus Kristus. Dosa na dia do na di pasay Tuhan Yesus di hau pinar silang. Dohonom ma dosa yang dulu, yang sekarang dan dosa yang akan datang. Ima lapatan na alfa omega, awal dan akhir. Jadi dang hanya persoalan jadi betul-betul mengatasi, melampaui na tapi kiri. Wado mulu merdosa usugun. Wado dosa kuna joloi. Dang ibe nga sudah di pasay Tuhan Yesus melampaui ya jadi karyanya itu sama sekali lain. Itu makana siap gijang ibana. Lapatanna melampaui apa yang sudah kita pahami itu ido sudah pengulau ni Tuhan Yesus. Songoni mara amang padita nami. Si matuak lihat amang padita. Matuak kuda mangon mangido tolong ham itu amang alani itu mas betul-betul mas antusias. Tung mas gudang suku-suku tu damang ima suku-suku namang ihut amang padita nami. Ahado para singatta manang ahado bidatta sian akka suru-suruan naung madabu tu dosa. Songoni mama. Molo suru-suruan kan
Semulana memang molo di hata Indonesia di dok mai memang makhluk surgawi di bana, makhluk supranatural dan naturali. Dan natural. Ima perbedaan. Jadi supranatural do nasida hita natural. Nah, kan? Jadi molo supranatural madabu berbeda do standar penebusan ni dohot na natural. Nah, jadi ala na supra do ibana mengatasi na natural, begitu ibana madabu maka dangadong be na asing boy paulakon ibana tu tempat nai ala na supra do ibana. Jadi lapatan na neng dohonon di bagasan molotado ko teknisnya seharusnya dia tidak jatuh. Gitu. Ala supra do ibana. Gitu ya. Seharusnya dia tidak jatuh gara-gara supra ibana. Alai ala kemudian ibana madabu, kemudian ibana madabu maka dangadong be ubana. Dangadong ubana. Tetapi kita kan natural. Nah, natural artinya bahwa di bagasan panoppaoni di pamasuk debatado memang tungoluta unsur-unsur yang rapuh ima hadagingon kan mula-mula musa itu teologi penciptaan katano doi rapuh dotong ibana rapuh di ibana itu mabain kita berbeda jadi molo suruh-suruan kan memang makhluk rohani doi makhluk toddi doi ibana rupani makhluk toddi doi ibana yang memang dangadong betong unsur na jahat seharusnya di ibana alai ternyata takdir menyatakan lain mulut tadok maju takdir kan gitu kan nah kira-kira seperti itu alai dang istilah na paling tepat memang keterbatasan kosakata doi keterbatasan kosakata alai neng dohonon sebagai makhluk natural kita memang Allah itu adalah Allah yang betul-betul memperhitungkan yang membuat kita jadi molo didok kita manusia itu bukan makhluk sempurna kira-kira itu seperti itu loh ya bukan makhluk sempurna pangkata ima berjalan dari sangat baik ke arah sempurna itu makana molo di ari paunopon tiki panopon ni jolma didok dibata nunga dengan situ tuh sangat baik amat baik kira-kira seperti itu ya tetapi amat baik yang rapuh. Nah, jadi potensi kerapuhan itu naso dimiliki malaikat sebagai makhluk natural itu berbeda hitam mabain maka tidak ada penebusan kepada makhluk-makhluk surgawi yang jatuh berbeda dengan kita karena kita memang sebagai objek kasih Allah sejak mulanya yang juga memang menyimpan kerapuhan potensi di bagasan dosa. Nah, itu makanya talu si Adam dohot si Hawa di pencobaan ini bagabe ber-DNA dosa mahita mulu meminjam istilah ni video sinakyani gabi adong ma DNA dosa dihita tarsong ni mara amang padita amang padita nami adong mo sa suku-suku sonon suku-suku na pala na pedek amang padita ay adong dodo sa na mabuat dame so ni mamang suku-suku na kupikir halak batak do naman kuno ba itu halak batak iya dan alam memang filosofi ni halak batak dotong kan tidak pagod do parhata dame siap parhata sitongin narupani kan nah pije filosofi ni halak batak deh kan nah alam memang jadi dosa nama buat dame kan memang dilema na ima hidup kita ini kan ada pilihan nah jadi pilihan kita ambil dari keterbatasan kita. Pilihan-pilihan hidup natapiliti termasuk melakukan dosa itu kan lahir dari keterbatasan nihajul mauta. Allah ini bentuknya pasti selalu tidak sempurna dan selalu punya alternatif, selalu punya pilihan. Kira-kira seperti itu kan? Nah, alai di bagasan keterbatasan kadang-kadang kita memilih melakukan dosa yang menurut kita akan membawa damai. Menurut kita dah. Nah, iya kan menurut kita dah. Menurut kita di bagasan keterbatasan kita. Nah, itu yang terjadi. Jadi pada akhirnya yang terjadi adalah selalu akan ada konsekuensi dari dosa. Nah, jadi molo tadok pedame kan konteksnya berbeda doi mardosa dohot mardame kan konteks berbeda. Dame kan berarti tidak ada konflik, dan adong persoalan, tidak ada permasalahan yang terjadi, tidak ada dangadong perbedaan, itu damai kan. Nah, tetapi dosa itu akan selalu memiliki konsekuensi.
Nah, hira-hira songoni selalu akan memiliki konsekuensi. Dan syukurnya Allah telah mematahkan sengat dosa itu. Nah, itu makanya kita merasa jadi berdosa pun kadang-kadang herana baik-baik saja. Allah hera udah. Herana baik-baik saja, padahal sebenarnya nggak baik-baik saja. Nah, tetapi keterbatasan kita membuat kita menjadi merasa baik-baik saja. Hira-hira songoni, termasuk madame sinakiani. Nah, tersongoni mah amang paditanami. Baik amang, suku-suku namang hutmu sian sada ina, ima amang paditanami. Songo dia do carana. Atung ahado bainon asabui manaluhun dosa. Nah, jadi molo manaluhun dosa memang kurang nanti. Ay kamu lo ngadiro hita rap dohot Kristus di mulo diro Apostel Paulus mulo di bata dong atai si alota inna kan rupani kan. Nah, jadi bohado carana hita manaluhod Yesus manaluhod dosa tok tu ikom marsihoho mahita marsihohot. Jadi mulo di Yohanes pikir utahe tinggal di dalam aku nai rupani kan. Jadi kon sakabona do hita dohot Kristus. Ido cara ta manaluhon. Jala di bagasa patu padua lioni do sakabona hita ikon adong do kesadaran di hita bahwa huasoni Kristus do boy manaluhon dosa. Huasoni Kristus. Alani pernguluan na mga sao Kristus. Ido cara manaluhon dosa. Mga saon Kristus, pernguluan na mga sao Kristus, pernguluan na torus-torus sakabona di bagasan Kristus. Nah, jadi ido carana alai sipata alasai ido ta ulahon gabe sianido tok sibolis masuk. Gimana dok kona gabe dong mana sobong rohani. Rupani kan perasaan nga kuatibana. Jadi persembahan pilihan na toktong ikon toktong do hita merasa bahwa hitaon pogos tod di do hita. Asa martua hita muse gabe debata mana mangalian hagugot tu hita ima cara ta mangalawod dosa. Jadi dang hita sendiri alai debatado namar porang kumokop hita. Nah, jadi secara teknisan non bohado rap do debata ima akana diulahon ni so termasuk mata ulahon non. PA, Panjah Bibil, puji-pujian, akadia, ima termasuk bagaimana kita cara untuk terus meresapkan debata di bagasan nguluta asa gabi sakabona. Jadi mulu di hata-bata ikon olo de hita diengge hata ni debatai. Jadi masuk di tu. Jadi ibaratna baju dan itu recuci, alai ikon diengge di mana. Diengge jo dirodam kan itu mabaik kita gabe boy monang maralo dosa. Tersongoni mamang padita nami. Oleh ate mang padita. Suku-suku namang hutmu se amang molo niulahon pedosa. Na kototong do pe iba persea masuk tu surugo. Yeah. So ni mamang suku-suku na. Ratar sarupa do sinakiania ni ikut dibeda hodotong mangulahon dohok madabu tu dosa. Nah kan jadi mulu mangulahon kan ditutud don itu tahe ditutun kemulu mangulahon kan ditutud do. Nah jadi sifata memang saya adong do ketegangan menarik kita menutun kita asa taulahon dosa alai sekali lagi marurat di bagasa Kristus ido memastihok kita lam margugo tinggal di bagasa Kristus ido memastihok kita lam margugo. Jadi mangulahod dosa dang terminologi ni orang percaya ya terminologi ni aka pergagap mangulahon kan mangulahon ale mulu madabu ya memang kerapuhan itu kan masih ada sama kita ido perbedaan. Nah jadi pemercaya palsu di mulu dalam istilahnya lebih radikal. Nah lebih radikal orang percaya palsu di mulu terminologinya mangulahon. Iya, jadi hati-hati juga dengan terminologi di bagasan panggulmitan ninguluta di bagasan Hakristianot tahu. Oleh atamang. Oleh ate mang paditanami.
Ada muse suku-suku namang ihut. Amang padita. Dung hubigi hami jamitani amang nakinon. Ay adong do hape hapastion. Nagabe bongot na persia itu surugu. Salilingon dirohaku alani perbuatan nadinggado. Jadi gabe adong madirohaku ima masuk dora manang dang masuk ra. Hape si jamitani amang padita nakinon adong kepastian nagabe masuk tu surugu. Tersongon dia do yamang. Ido keunikan di kekristenan. Kekristenan imannya adalah iman kepastian, bukan iman insya Allah. Tidak tak kenal insya Yesus. Insya Yesus ma inna rupani tak tatadai. Kan? Iman kepastian do. Jala iman kepastian ini marharowan sian hadirion ni dibata. Karena dia yang berfirman, dia yang berkata, maka itu pasti benar. Itu iman apastion. Dan dimateraikan di bagasat atau di perbadia naung pinasahat na itu hita ditiki tubuh padu halihon. Ima adu tayo meterai. Ate sahap. Disahapon nama, disahapon. Ya, disahapon. Jadi ido, jadi kepastian haroruan nasian hadirin ni debatado. Masuk mai di bagasan tu hita marhite hapor siauta. Alani molotado pe hita pasti masuk tu surgo. Dada kepastian alani kemampuan ta laho majakon surgoi ale kepastian dihadirion ni debata naung makatahon hatanai. Misalnya di Yohanes 6 ayat 47 kan na tutu situ tudo na hudohot tuhamu na porsiai dapotan hanguluan saliling-lilingna. Jadi molo nga ido kepastian ni hadirion ni debata na makatahon hatai. Na tutu situ tudo na hudohot tuhamu. Masukna hamu ise aka na porsea kan? Na porsiai ido na dapotan hanguluan saliling-lilingna. Jadi ido kepastian tamang alani molo didokon alai memang tergoda hita asa aha tutu kan salah satu kebutuhan ni jolmau kan memang pujian do. Jadi asa sona terpuji ibana di ulau ni mana-mana denggan ujung nagabe terpancing ibana mangasahon ulau na denggan nai. Nah, baru iman perjolon na paduahon standar ni haluon na dongan na jol mana asing ala uburju ibana perasan ibana masuk surga. Nah, ala uburju ibana set dongan na asing rupani kan. Nah, perasan ibana jadi gabe aka ulaon na dengganong ma di pangasahon. Ape sabutulna itu yang itu. Jadi molo upijam ajo istilah ni Martin Luther kan nakpe so sudi kita gereja Lutheranon alai di Martin Luther bidat yang paling berbahaya itu bukan persoalan pengajaran sesat atau apa, tetapi ketika ada orang yang menganggap dengan perbuatan baik dia bisa masuk surga, itu bidat yang paling berbahaya. Nah, dengan perbuatan baik dia bisa masuk surga. Nah, padahal perbuatan baik itu kan harusnya dimaknai dilapati songon perbu ini hapersiaun. Jadi dang dalan nih ali perbu itu kemar perbu itu permuluan. Nah itu neng dohonon nah. Jadi kemar perbu itu ali kepastian adalah debatado. Jadi mulu di Yohanes 10 ayat 20 lalu misalnya didokon akan ise na porsiai atau ni Tuhan Yesus na porsiai ido na dapotan hanguluan saliling-lilinga jaladang tarapas manang ise iba na siya tangaku. Lapatan na tangan ni debatan na maniopido ido kepastian ta. Nah, jadi salilai orientasinya memang pangulaun ni debatado na pasahaton iman kepastian itu hita. Jadi parpesta mah hita, tapi tahun mahanguluan non ay dopa asonangan nama perdalanata. Dopa surgu perdalanaki. Ida. Ya, boleh tamang. Ya, temang paditanami. Tong do berong suku-suku namang songonon. Amang paditanami idokon amang nakinon molodung tersahap tu hita di perbadiai Myanmar manang bongot mata di perbadia di rohatta. Bohado amang. Ai molo madabu hita tu dosa. Bodo pe haruar dohot masuk muse to di perbadia itu rohatta. Ya. So ni mamang suku-sukuna. Ya. Sahalinai kan waman yang donong. To di perbadia pe kan ulaun siya ginjang dotongi. Jadi unak secara terlalu teknis kita memaknai bahwa ibana karejuna keluar masuk dak songoni.
Lapatana apapun yang kita pahami tentang pekerjaan Roh Kudus yang menguatkan dan menghidupkan kita, kan? Semua itu pada akhirnya akan terlampaui dari Roh Kudus itu sendiri. Dak songoni aslina. Songon dia do, berata boto. Alana melampaui do ibadah, siap gijang. Nah, tetapi kemudian ukuran dari kehidupan kita adalah apakah di dalam perjalanan kehidupan kemudian merperbui do toddi di hita iban naga biadong perbu ini toddi siani do ukuran na molo di hita siani do ukuran na dari jarak persoalan di dia do toddi porbadia iya do di luar do di kijang do dangi, tetapi ukuran yang bisa kita lihat sebagai kemanusiaan adalah perbu ini toddi. Jadi molo mangulu hita madabu tu bagasat dosa adong do damai sejahtera adong do sukacita nah hira-hira soni kan. Nah jadi diukur siani. Jadi apalagi halak bata itu hatok do ibo toi siap perbuina do tadau mubonana itu rena rupani. Nah tersongoni mah amang perdita nami. Minta maaf dah mau hatok elusia teh. Olo mang na uri nadingkan tong do biang suku-suku namang napedek songonon sian sada inang baru nenggulan idok di songonon. Amang padita nami. Boharo carana mabalikun iba. Asa gabitul mania badia HP tung masegudang do dusan iba. Songoni mamang. Iya. Nah. Jadi kan ngaudo naking habadiau tai dang habadiawan alana ta usaha kan habadiawan alana dibukus Kristus do hita do habadiaonna itu sebetulnya dibukus Kristus hita do habadiaonna jadi gabi badia mahita badia tai lapatanna di bagasan hajonjongan sada hidup dan mati di dalam Kristus lapatanna idona yang dohonota. Jadi dan persoalan sekali lagi jangan pernah berorientasi kepada apa yang kita kerjakan. Nangadongi. Orientasinya selalu kepada ahadonok pinatupani debata. Itu orientasinya. Dan itu yang menghibur kita. Jadi godak pe akka paru kilon, godak pe akka namasa di bagasang goluta, kita mungkin untuk memenangkannya. Karena apa? Molo rajik kita, saita risihi rupai hatani debata, do kesaksian-kesaksiannya halak nama kenguluan hatani debata, ternyata melakukan firman Tuhan itu mungkin. Itu yang dohono. Ternyata melakukan firman Tuhan itu mungkin. Nah, jadi ikut tusido hita lawana. Jadi jangan terlalu melihat juga sebagai dan mungkin tolapwi. Nah, persoalan tolap adalah Kristus yang sudah menguduskan kita, dia yang akan terus menolong kita, terus menolong kita asa mampu. Itu makanya persoalan kekristenan, persoalan pelayanan, persoalan bermisi, persoalan gabe pangulani huria, kayak suku kemampuan. Kan kita jadi mulut tradisi kekristenan selalu bertanya, isena olo siapa kemauan, bukan kemampuan. Orang yang mau akan dimampukan. Itu pak kirimota. Itu orang yang mau akan dimampukan. Jadi bukan orang yang mampu. Nah, jadi jangan pernah orientasinya adalah apa yang bisa kulakukan dangi, tetapi apa yang telah Tuhan. Jadi ini bukan tentang kita, bukan tentang apa yang kita kerjakan, tetapi tentang apa yang telah Tuhan kerjakan. Itu mulu poin utama ni tu pada hari honon. Mulai temang pendita nami. Baik, mulai tema tu amang perjamita nami, jala suku-suku pe kubereng ngaho para sobe di chat room dang adombe. Jadi mang dainang mang do tolong matu hamu toktong dohot sian sirap ni roha. Ala hami dongan mudo luas hamu maju hami setok kini sian jilefai songon na manabori manang patol hasun sauti tu songon na mang rupi amang perjamita nami. Nunga tung takasnian jala tadap nal di patorang amang tu hita saluhutna. Alaisian suku-suku ni damang dohot denang nakinong hupay hutihut laos boy masawotik toktong udah sedia situ ham. Satikos na ikontubu hita pa dua halihon asa boy bongot tu surugo. Di dokon damang nakinon amang perjamita tanung ngatung setakas ima tubuh hita sian gijangi dalan na manang perhatian na ima na persea tu Jesusi. Persea lapatan na dang holan persea taringot alai persea marhite nama jadi Jesusi gabe Tuhan jala si palua dero harta sabing dang holan di pengetahuan manang di pikiran alai marhite ha persea tai
laos bongot Jesusi ala tajalo iba gabi Tuhan jale si palua di hita. Ido didok di Efesus 3:10 itu. Jadi ala ni hapersiam itu Jesusi laos bongot do Jesusi di roham. Ala ni do Jesusi gabe Immanuel manang dongan na seliling-liling na di hita. Anong suku-suku naman daw nakinong olo do to di berbadi haruar manang olo do Jesusi gabe haruar damang dainang yang di pada narubi haruar do to di perbadiai sian jol mana susatia. Contohnya sian rajani Israel pe ala susatia toktong do ditarik debata to di isian ibana. Alai di perjanjian baru dang besongon. Sudah jol mana persia tu Jesusi nang tubuh baru walihon laus disahap do hita marhite wason itu di perbadia. Laus to dita pe gabesada ala tubuh sian to di perbadia. Jala sadana ma to dita dohot to dini debata. Dang olebe to dini debata manang to di perbadia haruar sian rohatta. Suku-suku nasi nakinon bohado mulumang halau dosa damang dainang bope hita madabu tu dosa to di perbadiai gabe dok rohana lungun rohana alano nga di boto hita gabe nak ni debata hape mulu madabu tu dosa hita lungun rohani to di perbadia alai dang naharuar ibana alani molo pe hita madabu tu dosa los to di perbadiai do mangurupi hita manugu hita ibana di do yang gohalak kategori dan gabegal pang di dosai ala ditogu ditai tu gijang asa totong hita mangulu di bagasan hati kosan damang dainang aron nak suku-suku nama do ima ai bohado ai nasubu be hita berdosa ninna manang bodu be hita berdosa ninna damang dainang adong dua ayat di Bibel memang madokon boy dohot dang boy. Anggo disari Yohanes madokon songonon. Manang nai se halak nang tubuh sian debata dang be boy mangulahun dosa. Ada damang dainang hatadang boy be i tu pneuma. Bahasa aslina pneuma manang bahasa Batakna toddi. Toddi ni jol mana persiaido dang boy be mangulahun dosa. Alai yang go pamatangta dohot pikirata tong do pe boy ganup ari maulah dosa. Ada nak pesoni dang ibe gabe pangabati hita tu curugo. Ala status tabe jol mana persea nung gabe jolma nabadia. Tekas jalan naldoi di surat tu halak Heber. Heber 10:10 idok di sisongonon ialah ala ni sakap ni debata ama. Di pajong tong do Jesusi manang di padiri ima na pola mate iba ni diop narsilang asa marhitei di pabadia hita sahali rodi saliling nilelengna. Jadi status tada mangdainang status ni partodiota songotang yang taido nama dokon huria Kristen halak Batak na badia alai di partodiota doi. Yang go pamatangta dohot pikirata toktong dope boy madabu tu dosa. Aleta surat madamang dainang dang nagabi mangulu di bagasan dosa. Nakinong tung masa takas madok meliate doau ala au pega betabah bersiaku sian jamita ni damang pulu nakinon. Dang nagabi mangulu di dosa jol mana persia. Alai boy madabu tu dosa. Ada nak pesoni damang dainang takas do di dok tu hatta pe molo pe hita madabu tu dosa disosoi hita ima. Asa mengaku dosa hita. Sada Yohanes sada sia nama dokon ai setia do debata, setia do tuhatai jala. Sangai sepe halak na mengaku dosana, na mana bote dosana. Tong payason na do hita sian sudi dosa. Jala di padau hita sian saluhutna aka hajahaton. Alani damang dainang hita nang ditubus Yesus. Nung nga ditubus be hita digarar sudi dosa ta so padukon niya mapalitan na kinon tetelestai ni na Jesus. Lese, lunas, tuntas, sahe. Iba na dukon ni detay tung pararadusam song nasubba alebotar doi song hapas. Lalu di dok muse ias tutu.
dohot mudar mi buriau ia son hapas maam. Damang dahinang hataon hatani tu hatta do naboi tio potta naboi gabe perngulunotta ima nang dipaias mudar ni Yesus do hita sudina nang persea dohot nang majalu Yesusi di partodiotta. Bope hita madabutu dosa tatapote dosa tai totong di jalo debatado hita songon anakna dang nagabe mago hanguluan manang haluaon manang hanguluan seling-seling na naung disahapon debatatu hita marhite toddi perbadia jaladang be toddi perbadiai boy haruar alai maringanat do ibana di hita rodi saleling-lileng na alanung alamu jonok tikki damang dainang molo piadong sian amang pimpinan nami pe amang pendeta Tomos di dokroha nami amang molotung adong bori tabay amang sebelum tasidungi acara tahun. Mulai ate amang manalu mulai ate mah amang padita nami amang dosen nami amang pulo aruan. Jadi mengakhiri yang mat kisah tokin diau asa urang kumjo aha nabi naen amang dosen nami naking. Wilala bui nama gabe asisten dosennya amang bisnis gabe PT. Nah, jadi molota BG sudah naking khotbah ni amang paditai tarsongonoma kesimpulan nadibaen amang parjamitatta. Jadi adong mat dua hatu tubuh, ima tubuh siat toru, do tubuh siat gijang. Ahamai tubuh siat toru, ima taringot tu hadagingon. Ahama tubuh siat gijang, ima taringot tu partod dion. Kuasai kot tubuh hita siat gijang, alamate todita alani dosa. Upati nuhor ni dosa ima ha matean. Molo hamatean lapatanna ima neraka saleling nilelengna. Asa bui hita tu surgo ikon ditubuhon todita, dilahirkan secara rohani. Nah, kelahiran siat toru gabe anak ni natorasta hita, kelahiran sian gijang gabe anak ni debata hita. Kelahiran siat toru ima sementara. Kelahiran sian gijang saleleng ni lelengna di harajaon ni debata naking ido molo dak tubuh sian toddi tia gijang dang boi marnida manang dang boi bongot tu surgui berarti hatu tubuh toddi sian gijang ima taringot tu hangoluan saleleng ni lelengna. Nah, terakhir tubuh siat turu lapatan nagabe warga negara Portibionita alai molo tubuh sian gijang gabe warga ni surgo nak pemangulu di Portibio. Dua warga negara. Nah, pertanyaan natuita nuaeng songon didok naking amang padita bahwa asahita boi sebagai anak ni debata. Ala holan anak ni debata rabu itu surgo. Holan anak ni debata nabu itu surgo alaniaha alani surgoi jabu hita anak ni debata jabu ni amatta debata holan hita anak nabu itu sih berarti ikon boolo hita forsea dohot macakon Yesus aking Johannes sada ayat 12 gabe anak ni debata hita molo tacakon Yesusi molo anak ni debata do hita gabe warga negara surgo do hita. Nah, kuncina maison molo dung anak ni debata hita Yesus mian di bagasan ngulutta marhite tod di parabadia mana ma pagogon hita angolu di Portibion nakpe manako songon gabar na di bayana magpadita nakitan berbatu-batu ala adong Yesusi di bagasan rohata, ala anak ni debatado hita, di pargugoi Tuhanido hita, mangolu satu surgoyan non, ima sude taringot tubuh sian injang. Ala ni pastion amang inang, ngagabe anak ni debata hita manangdang. Molo nga puji Tuhan, molo dang dope, porsea matu Yesusi. Cakon ma Yesusi songon hatani Yesus tu, Nikodemus naking ai songono do holong ni rawani debata di Portibion pola do anak nana sasadai di Leon
asa unang mago ganuk na porsea di bana ala angoluan sa leleng nileleng na ibait Tuhan itu atka nama jakon di bana. Puji Tuhan, boleh teman salinan yang magpadita nami dot amang dosen nami sian STT. Puji ma Tuhan, sudah na pinatorang mi gabi pasu-pasu di kita. Mulai ada mah. Amin, amin amang. Nulun na rin kan. Jadi ala nang sikop do suku-suku dot alus. Mulai atem dia menam dainang nomor panukun tu amang parcamitata. Jala mulai atem di amang padita nami. Nang soni di amang padita nami pimpinan nami sian Chilify Indonesia. Sonari pe penaulak ma tu amang evangelis Lekson si menjuntak. Mulai atem. Mulai ate matutu di tuhata. Mulai ate ma donon nami muse tu amata parjamita. Naung mga leon hatorangan jala naung ditabor-taborin nakingan. Marhitin na persona siyan Gospel Light for Indonesia. Song-song ini di hamu amanami dohot ina namin nakingan sayang giat ma akan naung pinatorang ni naposon itu hatta nakingan. Gabi hot may tahanguluhon di bagasan ngulutta si Ganupari. Amang Lekson, songon adong naking mengangkat tangan ati nadong nang sis kunon. Leonot tatik ya mang? Abuy, tolat sada mak. Oke. Talehom matiki. Kalau adong nang sis kunon. Nung ngamang ido maaf na sida, salah klik nih na sida. Salah klik, oke. Boleh ate. Nama dokon ahadora nakingan tepuk tangan manang jempol HP terklik terpicit angkat tangan. Jadi emang inang tauduti macarata nunga marujung betutu tikita ima suku-suku dot alus alai mulutung piarong dope solot manang buni di bagasan rohamuna boy masuk kuno muna 2 tahun na roa manginang alana dangadong acara BNP di bulan 12. Jadi yang manginang marede majohita sian buku ede nomor 475 marulupulup todiki ala marulupulup dohita dung Jesus mian dihita. Jadi
Pangiti ki dung jupang Jesus tuhaki. Amanginang nung asaha behita di pengujung ni acarata. Katutup macarata di bagasan Bornginon do tangiang pangujungi na niuluhon ni amata parjamita nakingan do tangiang pasu-pasu. Pinasa matik yamang. Tangia kita ali di bata nami, di bata ama anak dohotot di Borbaria. Mau lihat situ tudo rohanami ali Tuhan di bata. Ala di papatar hodo asidot horong ni roham. Marhiti hatam nasaor tuhami. Marhiti akabakatayon. Ujiot dohot tangiang nakupasa tami tuho. Asa tamar sangak matong guarmu di bagasang ngulu nami. Jalalam taruli hami. Nabadia doho. Jalagok hamuliomu liat portibion. Hupuji hami maho. Jala hupasangap hami maho. Rodi saliling nileleng na. Ala ni asini roham nauk sahat tu hami. Dohot tu sude huriami. Namarlas ni roha dohami nuaeng. Ala naung dipapatar ho jala dipatadaho ko tu hami hadiriomu. Olong ni roham, asin ni roham, labas ni roham, hasesan ni dosa. Hanguluan sogut. Arta silehonomu sogut. Rodi uhum sidagomu sogut. Naso habilangan dosude nai. Ay nasodung niatusan ni hami. Naso niatusan ni jolma. Dipatorak kodo tu hami. Nasodung ni ida ni jolma. Dipataridaho kodo tu hami. Nasodung hinasiholan ni portibion. Dibuak kodo tu hami. Naso tarlehon ni portibion. Dileho kodo tu hami. Alani hupasaat hami o tuho daging nami. Todi nami, roha nami, rodi saluhut na di hami. Asa pataomu hami tu harajaomu di banua gija. Kodo manok pahami. Bahik tubuh hami tu hasianganun. Say topa jalapay baru mahami. Asa tubuh hami padua halihon. Jala gabi partohap di hasiangan narosugot di lambung mi. Nauduk jala serep do rohanami tuho mangaleho rohanami. Say bahem may inganamu. Say homa mangula jala margogo di bagasak kami. Say paujung ma ulaon nok pinuk kami di hami. Naok sinahabammu guarmu tu hami. Naok terdiri hami tu bagasak guarmu na badiyay. Asa hami madiho jalaho di hami. Selam tanggali maroha na buruk siak kami. Jala solukor roha na baru tu hami. Asa badia parangen nami. Pabua naong mauliate roha nami tuho. Say pargugui mahami. Asa huparangiho kami sude nanidok mi tu hami. Pabua naok tutu hami aka anakmu. Jala panean di hanguluan saliling-liling. Say pahiyan barita nauli di hami. Asa adong pargugo nami. Saliling hubulus hami do peha sianganon. Say patugu haporsyaon nami. Marhite-hite ton di perbadia. Sahat rodi ujung ningulu nami. Asa sahat hami tuho. Amanami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amen. Ali amanami na di banua gijang. Say pinarbadia magwarum. Say Roma harajaonmu. Say saut malomoni roham di banu tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Sesama dosa nami songo panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami to gihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay hodo na puna harajaon. Rohot hagogoon. Rodi hasangapon saliling nililing na. Amen. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Isodak ko Tuhan debatama buhina tuho jala asi marohana midaho. Didopak ko Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pashorhon madamena tutodim. Amen. Amin. Amanginang adorang so merdong sirah kita tabigi majo songon titing manang buah-buah aka na acara na lahomasa di Gospel Light for Indonesia. Sama Padebata
Kamanginang andorang sumarsisisia kita rak majohita mangedehon o ta edeta o tano batak. Baik. Horas Madita. Oras manihita sa luhod na Manginang. Oras. Sa tadi matama mas-mas kita sa luhod na. Oras. Amin. Oh. Uy, mahita marsisisian. Oke. Udah siap loh. Udah Yang siap. Sudah siap. Sudah siap. Amang good day na. Horas Amang Benny Utayan, Amang Benny. Amang guru Benny. Berarti Amang Haroromu. Kedatasan LGBT, Ya. lagu putih. Dan di lagu TV Amangin Wai. Jadi PPTE. Oh, nggak siatar teh. Ada syatar nama markas di dan Wai. Mulai ate toktong di Inang Wildaria. Oh, oke. Berarti Ya, dosen di Abang Pak Inang